Azul fell-awen a leḥbab i d-yesmeḥsisen, i d-yettmuqulen tidwilin-agi n wawal n tudert, a wen-d-iniɣ anṣuf yes-wen irkel amecṭuḥ ameqqran. I aql-aɣ nusa-d ulma d nekni ɣer dagi s lferḥ, am wakken yesɛa lɛada yid-wen, nettemlil-d i wakken ad nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. I ayen i ssutureɣ deg-wen, ayetma, aysetma, i wakken ad teldim ulawen-nwen, ad tessemḥessem, axaṭer umneɣ nekki belli, numen am nekk, am gma Ɛli, belli Ṛebbi yettmeslay-d i yimdanen, yebɣa ad wen-d-yini kra ass-agi, ldit imeẓẓuɣen-nwen, imeẓẓuɣen deg wulawen-nwen, akken ad testreḥbem s wayen ara wen-d-yini. Ad iniɣ tanemmirt i Ɛli, anṣuf yes-k ɣer tedwilt-agi. Azul a Dda Yidir, tanemmirt tameqqrant. Ferḥeɣ ula nekkini mi ttekkaɣ deg tedwilin-agi. Ad d-aseɣ s lferḥ d ameqqran, s wannuz, s ṭṭaɛa i Baba Ṛebbi, netta i d-aɣ-d-yessemlilen, yessemlal-aɣ di telwit. Nettmenni daɣen atmaten akked teysetmatin ad d-mlilen yid-neɣ di tedwilt-agi n wass-a, daɣen di telwit, di leqdic-agi ka daɣen, wakken ad d-nesfaydi. Tanemmirt a gma Ɛli, atan ass-agi nefka-ak-d lqahwa, tufiḍ-d, tura akka ad tt-id-nsers deg tɣellayt-nni. Ṣaḥit, ad d-ners lqahwa n tɣellayt. Nekkini ḥemmleɣ akka tikwal cwiya lqahwa akken ad d-akiɣ cwiya, ad d-akiɣ cwiya ixemmimen-inu. Acḥal-agi d aman kan i d-nettak, atan ass-agi nefka-ak-d lqahwa. Ih, ma ulac aɣilif, ad nessali taẓallit, ad nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi, wakken ad ibarek tadwilt deg wass-agi. Ya Baba-tneɣ igenwan, aql-aɣ nusa-d ɣer zdat-k s wulawen-nneɣ kamel, s kra n wayen i aɣ-tefkiḍ d tazmert, s ixemmimen-nneɣ akken nella i d-nusa ɣer zdat-k. Nebɣa ad k-nessuter, ya Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k ɛzizen, i wakken ad tbarkeḍ awal-ik ara ikecmen ɣer wulawen-nneɣ, ara ikecmen ɣer wulawen n yimsefliden, wigi d-yesmeḥsisen i wawal-ik. Deɛɛuɣ ɣur-k, ya Baba Ṛebbi, i wakken ad tefkeḍ imeẓẓuɣen ijdiden, isellen i ṣṣut-ik, isellen i wawal-ik. Ɛiwed lɛeqliya n yimdanen, nnal ulawen-nsen. Ass-agi umneɣ belli awal-ik yedder, yezmer ad yennal ulawen n wid ifuden, yelluẓen, ad k-issen, ya Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amsellek-nneɣ. Amin. Amin. Ihi, a gma Ɛli, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwen yixef yellan di Lenǧil n Matta, ixef wis 18. Ixef wis 18, aṭas tneqqiḍin i yellan deg-s. Neɛreḍ amek ad nesseqdec, yeɛni di tazwara, amek i d-yerfed Sidna Ɛisa yiwen uqcic d amecṭuḥ, isers-it-id akka zdat-s, yefka-yasen-t-id d lemtel i yinelmaden-is, ini-as akka i yebɣa ad ilin yinelmaden-is mazal ɣer wass-a. Lemtel-agi, tusemma n uqcic amecṭuḥ, acḥal i s-yefka lqima. Nwala Sidi Ṛebbi, asmi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa di zzman, di Falistin akka, yufa-d lɛadat n yimdanen di zzman-nni, tameṭṭut tettwaḥqer. Ur sselmaden ara, ilaq nettat d leqdic kan, ttrebga, dderya, d aya i tt-id-iṣaḥen. Sidna Ɛisa asmi d-yusa, nwala daɣen amek i sent-yefka lqima i tulawin. Nwala amek i sent-yefka lɛezz, ufant amkan-nsent di tmezgida, di leɛnaya-s, ddaw leɛnaya-s. Dagi daɣen nwala amek aqcic d amecṭuḥ, imeqqranen n ddin, neɣ akkagi, ma ad iruḥ uqcic akka, ad d-iqerreb ɣer ɣur-sen, zemren ad t-wten akk, yasin, ruḥ kečči d acu i txeddmeḍ, ruḥ ad tleɛbeḍ tibyatin kečči, mačči d wagi ccɣel-ik. Am akken yeɛni aqcic ur s-ilaq ara ad isel i leḥwayeǧ n Sidi Ṛebbi. Nekni di Lenǧil, deg wawal n Sidi Ṛebbi, nwala amek i aɣ-isselmad i wakken ara nesselmed arraw-nneɣ, i wakken ara ad ten-nenhu, i wakken ara ten-nawi ad ḥemmlen Sidi Ṛebbi, ad ḥemmlen lecɣal-is. Bɣiɣ ad k-ǧǧeɣ ad tessiwḍeḍ di tazwara, uqbel ad nebdu leqraya, i wakken ad d-tefkeḍ lɛeqliya-k, amek i tettwaliḍ, yeɛni, ixef-agi wis 18, teẓriḍ aṭas n nneqṭat i yellan deg-s, yeɛni amek i, d acu i ak-d-ihedṛen deg-s, amek i tfehmeḍ akkagi aselmed n Sidna Ɛisa ɣef wayen i d-yenna i yinelmaden-is imezwura? Teswiɛt-nni anda, deg ixef-agi wis 18 n Matta, yettmeslay-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ anwa i d ameqqran neɣ anwa i d amecṭuḥ. Ma iwa-yak Sidna Ɛisa Lmasiḥ yepruvuka cwiya inelmaden-is, axaṭer llan ttmeslayen gar-asen, llan ttmeslayen akka anwa i d ameqqran, anwa ad yilin d ameqqran di tgelda, asma d-yili anwa i d ameqqran. Akka am tura am nekni, yeɛni nettqellib ad nwali anwa yesɛun ltitra akter n wayeḍ, anwa ad iḥekmen, anwa ad iɛeddin wayeḍ. Dɣa, am akken i d-iruḥ Sidna Ɛisa, nni-as ɣef wacu ɣef ad ttmeslayen. il a provoqué am tinna. Mbeɛd, nnan-as, seqsan, nnan-as, d anwa ara yilin d ameqqran asmi ara d-tas tgelda-nnek? Mbeɛd, din i sen-d-ifka aselmed, mbeɛd ad t-id-nɣer kan. Ad t-id-nɣer akken, mbeɛd, ma bɛed ad t-id-nɣer tura yakan. Ɣer-it-id, a Dda Yidir, wakken mbeɛd nkemmel, ad nehder fell-as axir. Dagi, mi tad 18, deg ixef wis 18 n Lenjil n Matta, yenna-d di lweqt-nni inelmaden n Sidna Ɛisa qerrben ɣur-s, nnan-as: "Anwa i d ameqqran di tgelda igenwan?" Sidna Ɛisa yessawel i yiwen uqcic, yesbedd-it-id di tlemmast-nsen, yenna: "A wen-d-iniɣ tidet, ma yella ur tettuɣalem ara ɣer ubrid, ma yella ur d-tettuɣalem ara ɣer ubrid, ma ur tettqebilem ara ad tilim am warrac imecṭaḥ, ur tkeččmem ara ɣer tgelda igenwan. Daymi, win ara yessemẓiyen iman-is am uqcic amecṭuḥ, d netta ara yilin d ameqqran di tgelda igenwan." Zemreɣ ad neḥbes di tenqiḍt-agi, wa d-ǧǧeɣ asiweḍ i wakken ad d-tiniḍ, yeɛni teẓriḍ, yeɛni aselmed n Sidna Ɛisa ɣef uqcic-agi i d-yesbedd zdat-sen, yerna am wakken i d-nniɣ kan yiwen ubrid, Sidna Ɛisa yeẓra ixemmimen-nsen. Yeẓra d acu, bla ma ssufɣen-d awal, yeẓra d acu aɣbel-nsen, d acu i ttnadin ad fehmen. Akka, mačči d aɣbel, yeɛni, nitni ssaramen, yeɛni, lḥaǧa, yeɛni, ara d-iwten tiṭ-nsen, ad teččar akka tiṭ-nsen. Tinin i ttnadin, ad s-yini, wagi yesɛa lgradat, wagi yexdem ayagi, wagi yesɛa ṭṭaqa, yesɛa tazmert, yexdem tagi kan, ssneɣ-t, yeḥṣra, netta i yeṭṭfen tagi, yeṭṭef tagi. Aqcic amecṭuḥ déjà di lqedd kan meḥqur. Agi yiwet. Aqcic ameẓyan daɣen tis-yernan, am akken ur yesɛi ara awal gar imeqqranen, ur yesɛi ara azal. Ruḥ ad tleɛbeḍ, ur t-ḥsiben ara. Di lqedd ur yessiweḍ ara, daɣen di tmussni mačči d amkan-is. Am akken lehdur ad d-hedren, ur t-ɛnin ara netta. Ur t-ɛnin ara, ur yesɛi ara awal, ur yesɛi ara azal, ur yesɛi ara, mazal ur yessiweḍ ara. Wama, makken i d-yettak ccbah-inek, bac ad, ur tezmirem ara ad tkecmem ar tgelda n Sidi Ṛebbi, ma ur tuɣalem ara am arrac-agi imecṭaḥ. Ur tuɣalem ara, yeɛni, am arrac-agi imecṭaḥ, mačči akken, tesɛa lmeɛna, tesɛa lmeɛna, lmeɛna-nnes effacé, ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ s teqbaylit, am akken yella wannuz-nni yezmer ad yella wannuz-nni, ur yessimɣur ara iman-is. Swaswa. Aqcic amecṭuḥ ur d-yettas ara ad izuxx s yiman-is, ad d-yini nekkini akka ḥekmeɣ tagi, neɣ xedmeɣ tagi, neɣ muqel lqedd acu zemreɣ xedmeɣ. Tazmert-is ulac-itt. Ad iḍ yezmer ad yennaɣ neɣ d acu, neɣ ad ixdem, ad inger, ulac s wacu ad izuxx. Yeḍɛef, d ṣṣeḥ. Ulac. Acu yellan deg-s? Yella deg-s d acu yella, akken i yella kan, d amecṭuḥ. Yella lferḥ-is, yella tazzla-nni kat, yella, sɛan liman tameqqrant imecṭuḥen-agi, sɛan taflest, yeɛni. Ih, d nnwayat, d nniya, aqcic amecṭuḥ, aqcic amecṭuḥ deg-s nniya. Nekkini yesɛa nniya, ma temlaleḍ deg yergazen, deg yergazen, ad teggadeḍ tikwal ad k-tekk-d tiyita ansi nniḍen. Tura muqel, ad k-d-fkeɣ kan amedya amecṭuḥ, amedya amecṭuḥ. Di Lezzayer merra, aqcic mecṭuḥen ur yezmir ad ixdem taxeṣṣart, ad d-awḍeɣ ɣur-s ad testamneḍ, teqqar-ik i warrac testamneḍ. Bṣeḥ ma d-teɣliḍ deg yimeqqranen ur teẓriḍ ara d acu llan, ad tettaggadeḍ, tfehmeḍ? Ɣef annect-agi, yeɛni, ttexmam n uqcic amecṭuḥ ur yesɛi ara ixemmimen i lexṣara, neɣ ad yawi ddnub, neɣ tagi. Aqcic amecṭuḥ yettqellib ɣef wacu ara yečč, mi yelluẓ ad yettru ad yečč. D aya kan. Yettray. D aya kan. Ur k-yesḍurru ara. Ɣef wayagi, lɣaci ma d-mlalen ikat, yella laman-nni kat. Ddmeḍ deg uqcic d amecṭuḥ, ẓer ur k-yettḍurru ara, ur k-ixeddeɛ ara, ur k-ixeddem ara taxeṣṣart. Ɣef annect-a i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tqebleḍ am uqcic, am uqcic-agi. Ma yella tuɣalem am uqcic-agi, dinna ad tkecmem tagelda n Sidi Ṛebbi. Ad kemmleɣ deg wayek, ɣef win ɛnan xemmeɣ ar teswiɛt-nni, inelmaden n Sidna Ɛisa ur fhimen ara d acu i d lmeɛna n umecṭuḥ-agi, ɣur-sen sɛan lɛeqliya-nni, lɛadat-nsen, amecṭuḥ-agi mačči d ccɣel-nsen. Mital asmi i d-ruḥen warrac, teddun-d ar Sidna Ɛisa, inelmaden-is ttqerriɛen-ten, am akken qqaren-asen, Sidna Ɛisa i d-yekkren, yenna-asen, anfet-asen, ur ttqerriɛet ara. Anfet-asen ad d-asen ar ɣur-i imecṭuḥen-agi. Yefka-yasen lɛezz d lqima, yessefhem-iten belli ur ilaq ad ten-qerɛen, ad ten-id-qeddmen ɣer zdat, uḥwaǧen ad nutni ad slen i uselmed d ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa i d-yesmaray ɣef yimdanen. Yeɛni, nekk cfiɣ-d, bɣiɣ ad d-fkeɣ, yeɛni, yiwet ccahada ɣef yelli. Yiwen wass nella deg tmurt akka, nruḥ ar idurar-nni, lǧiha n Ukeffadu, ur yebɛid ara. Dɣa tuli akka ɣef yiwet n tɣalaṭ, teqqarem taɣalaṭ, neɣ xaṭi, ẓriɣ deg Leɛzib akka, Tiɣilt. Non, taɣalaṭ tusemma, nejmeɛ-d idɣaɣen yellan deg wakal akkit d lmelk. Nbennu ccɣel lḥiḍ akkagi, kunwi qqar-as taɣalaṭ, akkagi. Taɣalaṭ. Alors, tuli akka sennig-s, ahat waḥed 2 mitrat neɣ uzyada akkagi, gar yis nekk lliɣ awsar, nettat iwsawen. Dɣa d acu i s-nniɣ, ruḥ, nniɣ-as akka, yerna d akellex i kellex, ur nwiɣ ara, yeɛni, ad teẓru. Xedmeɣ-as akka, nniɣ-as, iyya, serreḥ-d iman-im. Tserreḥ-d iman-is. Ur txemmem ara akk, yeɛni, ɣef twaɣit izmer ad d-yeḍru, le danger neɣ akkagi, axaṭer baba-s, ini-as iyya. Nettat teẓra-d baba-s, tettkel, tserreḥ-d, yeɛni, nekki, ṭṭfeɣ-tt-id, yeɛni, ur teɣli ara. Mi k-izmer ad d-iniɣ, rgagi n tgecrar, ugadeɣ. Nniɣ-as, am akken ur tt-id-ṭṭifeɣ ara. Am akken, yeɛni, yessefhem-iyi-d Sidi Ṛebbi deg wayagi. Akka i neɣra akka dagi. Belli ilaq ad yettkel yiwen ɣef Sidi Ṛebbi, am uqcic amecṭuḥ. Ad yettkel akken i yettkel yakan ɣef baba-s. Uqcic, kečč tura, ayen i s-tefkiḍ i mmi-k, ad t-id-yeṭṭef, ur ibeddu ara akk leḥsab, d acu i tamaččiɣt, d acu ay yeḍrun yid-i neɣ akka, yettkel d baba-s, tefkiḍ-as ayen yelhan, tefkiḍ-as tḥemmleḍ-t, yeẓra leḥmala-ik, arrac-agi ihi uḥwaǧen leḥmala n Sidi Ṛebbi, uḥwaǧen ad d-asen, yefka-yaɣ-ten-id lemtel Sidna Ɛisa dagi, d amedya, yenna-d, ma ur tuɣalem ara akka am arrac imecṭuḥen akkagi, ur tkeččmem ara ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, yezmer ad d-yekker yiwen, nekki amek, aql-i cabeɣ, ad uɣaleɣ d aqcic amecṭuḥ, d acu d lehdur-agi, yezmer ad d-yini yiwen, amek ara yeḍru wayagi? Ki xemmeɣ daɣen ar taluft-nni yeḍran akken gar Sidna Ɛisa d Nikudam. Yeɛni, yezmer ad yexdem yiwen lfilm fell-as, ayen yeḍran gar-as, ayen ihedṛen akkit. Asmi s-yenna ad d-ɛiwden talalit, ini-as amek, nekki aql-i d amɣar, ini-as d argaz, ini-as ad d-ɛiwdeɣ talalit, ini-as ad uɣaleɣ ar tɛebbuḍt n yemma, ad d-ɛiwdeɣ talalit, nwali yeɛni amek argaz ameqqran, tusemma lɛebad-agi, widak-agi yeɛni ttarran iman-nsen meqqrit. Yuɛer-asen ad fehmen lebɣi n Sidi Ṛebbi, axaṭer nutni ttxemmimen s yiwet lɛeqliya-nsen, s tmussni-nsen, am akken kkaten ad sqedcen ayen yellan deg uqerruy-nsen, ǧǧan ulawen-nsen. Netta Ṛebbi ɣer wul i d-ittmuqul, ɣer wul, yefka-d lemtel n uqcic-agi, mačči mebla ssebba i tt-id-yefka dagi Sidna Ɛisa, i t-id-isbedd di tlemmast-nsen, ini-as, atah ihi wamek i ilaq ad tuɣalem, ma tebɣam ad tkecmem ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ma bɛed ad d-kemmleɣ kra n tseddarin yellan ɣer zdat, mi sen-d-yenna yagi. Kemmel-d. Ini-as kra, win ara yesteṛḥben s uqcic am agi, ɣef ddemma n yisem-iw, s yis-i i yesteṛḥeb. Win ara yesseɣlin di ddnub ula d yiwen seg imecṭuḥen-agi yumnen s yis-i, axir-as ad s-cudden aɣaref n tessirt ar umgerḍ-is, ad t-ḍeggren ɣer lebḥer ad yezzer, ad iɣreq. A tawaɣit n ddunit-a, imi qwan tsebbiwin n tuccḍa, axaṭer tisebbiwin n tuccḍa ulamek ur d-ttilint ara, meɛna a nnger n win ara yilin d ssebba-nsent. Ula d dagi, amek i d-yesseɛlem, amek i d-ixebber Sidna Ɛisa, yenna i yimdanen i wakken ara ḥadren iman-nsen, tusemma imecṭuḥen-agi sɛan lqima, yenna-yas am ukan ad yennal yiwen. Aqcic amecṭuḥ akka, tusemma imecṭuḥen-agi yumnen s yisem-iw, a nnger-is. Tusemma yella yettḥarab fell-asen. Tusemma nekni merra d arraw n Sidi Ṛebbi, d yessi-s n Sidi Ṛebbi, yessawel-aɣ-d s liman-nneɣ, zemreɣ ad d-iniɣ aɛiwed n tlalit i d-nettɛawad talalit tajdiṭ, nettuɣal d imecṭuḥen, tusemma d ayagi d lmeɛna ad yuɣal yiwen d amecṭuḥ, tusemma am akken ad yeqbel, i wakken ara d-iɛiwed talalit, ad yesɛu nniya-nni yesɛa uqcic amecṭuḥ, di Sidi Ṛebbi, s wakka i yezmer ad yekcem ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi, wamma ma ur yeqbil ara yiwen ad d-iɛiwed talalit, yuɛer fell-as i wakken ara yefhem, neɣ ad yekcem, neɣ ad iwali tagelda n Sidi Ṛebbi. Ad k-ǧǧeɣ ssiweḍ, ma yella kra, tkemmleḍ. Dda Yidir, aselmed n temsalt-agi anda Sidna Ɛisa akked inelmaden-is, yella umeslay-agi gar-asen, anda Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-d l'excellence. Yewwi-d ayen ifazen d aqcic. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, Sidna Ɛisa ibeddel, mačči d abeddel, wama yekkes lqanun-nni n umdan, axaṭer amdan yettqellib ɣef l'organisation, yettqellib anwa i d lḥakem, anwa i yesɛan le titre, anwa yellan sennig wiyiḍ. Anwa yellan sennig wiyiḍ. Sidna Ɛisa yefka-d, amek s-qqaren, yefka-d licara n tgelda n Sidi Ṛebbi, amek tga la structure-nnes, yeɛni amek tebna, ilaq ad yili, amek llan ddarajat-nni n yemdanen, wigad yellan di Sidna Ɛisa Lmasiḥ iwehha-d inelmaden-is d acu i d tagelda-nnes, le royaume de Dieu. Tagelda-nnes, asma ders, amek ad ilin lɣaci dinna, amek ara d-ilin dinna. Ɣef leḥsab, akka d-newwi awal, mačči d yiwen n ubrid, mačči d sin, aṭas n tikwal i d-nemmeslay. Acḥal i d-nenna tamusni neɣ le but, amek s-qqaren, lebɣi n Sidi Ṛebbi. Iswi, iswi, le but. Iswi n Ṛebbi, bac ad tili tgelda-nnes. Mačči akken i tt-nettwali nekkni s tiṭ, neɣ s temrayt n ddunit-agi, akken nettwali les gouvernements, neɣ yeɛni lḥukam, neɣ amek tella lḥukuma, neɣ akkagi. Netta yefka-yasen-d yiwet, yeɛni une image, yeɛni ṣṣifa, amek tga liḥala di tgelda igenwan. Le titre dinna, fiḥel le titre. Tikwal aṭas n yemdanen i k-yeqqar, nekkni di ddunit yella jeddi-k, yella baba-k, yella xali-k, yella ɛemmi-k, llan akk wigad-agi. Yenna-k ar tgelda n Sidi Ṛebbi d atmaten akk i tellam. Ulac tarwa n tarwa n Sidi Ṛebbi, d tarwa n Sidi Ṛebbi. Ula n zik d jeddi-k, d ɛemmi-k, d xali-k, ar Sidi Ṛebbi akk d tarwa-ines. Donc on a tous le même niveau. Tura win d-yusan s le grade, neɣ yusa-d s tmussni, d amusnaw, neɣ yexdem aṭas, neɣ yesɛa l'expérience, et cetera, ar Sidi Ṛebbi d mmi-s. Akken ixelleṣ ɣef yiwen yellan d lɛebd akka, d lbasiṭ, normal, d aceɛbi. Akken ixelleṣ ɣef wayeḍ nniḍen, yeɛni yerra-ten-id ar Sidi Ṛebbi, d netta kan i d ameqqran, netta kan i d lḥakem, wamma wiyiḍ yakk akked atmaten. Yeɛni usan-d kan deg yiwen Ulac win yellan sennig wa. Mbeɛd tura yenna-yak ar Sidi Ṛebbi, anda i sen-d-ifka dɣa aselmed-agi, yenna-yasen ar warrac imecṭaḥ, arrac imecṭaḥ, ur smuqulen ara nutni anwa i yesɛan tazmert neɣ anwa i yesɛan idrimen, daɣen l'autorité. L'autorité, neɣ win yellan d lḥakem, neɣ daɣen l'influence, win ixeddmen, win yettarran ɣef wiyiḍ zzur, neɣ yettḥettim ɣef wiyiḍ. Wigad-agi ur t-sɛin ara. Aqcic amecṭuḥ, keččini, yesɛa nniya, yusa-d akkagi, donc yeqqim ur yettqellib ara ɣef le titre neɣ d acu, atan deg tgelda-nni n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, deg uselmed-agi, i simplifier, isehhel-itt-id Lmasiḥ, isehhel-as-d lefhama. Ur ttqellib ara s anda anwa i d ccif dinna kan, axaṭer wagi d ccif, wagi d ssu n ccif, ddaw n ccif, wa d ddaw n ccif. Ɣef wayagi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-tt-id, yerra-tt-id ar yiwet n, isem-is, yiwen n ṭṭabeq, anda llan yakk widak iqeblen Lmasiḥ ad ilin atmaten. Mbeɛd anda i s-d-yerna, yerna-yas-d lqima akteṛ, azal d ameqqran i temẓi-agi kat, axaṭer yenna-k ilaq ad tuɣalem am akken d temẓi, temẓi umecṭuḥ, yenna-yas-d anger angar yiwen ad iḥeqren neɣ ad iɣil wagi ur yeswi ara. Dagi kat akken d lqima neɣ si ur yesɛi ara, d arrac, ǧǧet, anef-as, nḥerra deg-s. Yenna-yak angar n win ad iɣilen aqcic amecṭuḥ ur yeswi ara. Donc, angar win ad iɣilen yiwen yellan d tarwa n Sidi Ṛebbi, ur s-tefkiḍ ara azal, neɣ tḥesbeḍ, neɣ tdeggreḍ, neɣ tɛefseḍ, neɣ tḍeqqreḍ. Yerna yenna-d win yesteṛḥben s yis-i mi yesteṛḥeb. Swaswa. Akken i kat a Dda Yidir i k-d-yenna bac ad teẓreḍ dinna kat imaren. Mi trefdeḍ win yellan meẓẓiyen, neɣ win yellan tɣileḍ ddaw-ak, yenna-ak tqebleḍ s Ɛisa Lmasiḥ. Netta i k-d-yennan dagi kat lqima yefka i umecṭuḥ, d lqima i tefkiḍ i Sidi Ṛebbi. Dagi kat i tettuɣal-d teswiɛt tettawi-aneɣ-d ad nefhem aselmed-agi kat, Sidi Ṛebbi yerra-ten akk ɣef yiwen lmizan. Ulac win meqqren, siwa Ṛebbi i meqqren. Tanemmirt a gma Ɛli, yeɛni, mi d-hedder akka, smeḥsiseɣ-ak-d s lɛezz akka, xemmeɣ daɣen ar wasmi nehder-d yakan fell-as, ɣef lemtel-nni i sen-d-ifka Sidna Ɛisa, nutni yettnadin ad issinen anwa i meqqren deg-sen, netta yellan d agellid igelliden, ssid n ssyidat, yerfed-d aman asmi i sen-yessared iḍarren-nsen. Ayagi d ayen, yeɛni, yesɛan lqima tameqqrant. Yeɛni, netta yessken-asen-d, yefka-yasen-d lemtel amek ilaq ad ilin nutni, amek ilaq ad ttemsiriden iḍarren way gar-asen, yeɛni ad ttemqadaren, ur ttnadin ara, wa ad yettnadi ad iɛeddi ɣef wa, lameɛna ad tili leḥmala n Sidi Ṛebbi deg wulawen-nsen, ad tili leḥnana. Sidna Ɛisa s timmad-is, Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi, imqeddes n Sidi Ṛebbi, ikna ɣef tgecrirt akka, irfed-d aman, yessared iḍarren, yekkes aɣebbar yellan ɣef iḍarren n yinelmaden-is. Yerna abeḥnuq ibges, yesfeḍ, yeɛni, dagi ibeggen-asen-d leḥmala-ines, ibeggen-asen-d, yeɛni, abrid yettawin ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, amek ilaq ad ilin. Yerna yagi mačči d ayen kan yeḍran zik, ɣer tura, zemreɣ ad d-iniɣ iɛreḍ mkul yiwen deg-neɣ i wakken ara neḍfer lemtel-agi i aɣ-d-yefka di Tira Iqedsen, i wakken ara nissin ulama d nekkni, mačči ad nekkat amek ara nili ɣef wiyiḍ, lameɛna ad nekkat amek ara d-nerfed s lɛezz d uqader wiyiḍ, ad nettmuqul atmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ d wid ɛzizen, tusemma meqqrit. Nutni daɣen ad ttmuqulen deg-neɣ, ma yella wayagi deg-i yella, ad nettmuqul ɛzizit akkit. Lɛezz i d-yettak Sidi Ṛebbi d ayen yeṣfan, d ayen yettawin amdan ad yidir s teflest, s wannuz, s lferḥ, di talwit i d-yettak Sidi Ṛebbi. Ma beɛd ad nkemmel ɣer zdat ad nwali, yeɛni, ayen yuran ɣer zdat d ayen yesɛan daɣen lfayda tameqqrant ɣef widak, yeɛni, yesɛelm-iten-id amek ilaq ad ttemqadaren, amek ilaq ad ttqadaren aqcic, amek ilaq ad steṛḥben s-is. Dagi yefka-d daɣen lewṣaya nniḍen, yenna-d ma yella d afus-ik neɣ d aḍar-ik ara k-yilin, ara k-yesseɣlin di ddnub, gezm-it, ḍegger-it akkin fell-ak, axir ad tiliḍ di ddunit d aɛiban, wala ad tesɛuḍ sin iḍarren neɣ sin ifassen, ad tettwaḍeggreḍ ɣer tmes. Dagi yefka-d, yeɛni, lmeɛna ɣer widak i yeqqaren ahat zemren ad ɣelṭen di kra, zemren ahat ad fflen, ad ccḍen. Dagi yebɣa ad d-yessefhem imdanen belli ad yekcem, zemreɣ ad d-iniɣ, yiwen d aqudar ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi, ula ma yella yekcem ɣer tmes s sin iḍarren, i wacu-ten? Ma yella yesɛa, ɣef wakka yettefk ad negzem ayen i aɣ-yeqqnen akken ɣer ddunit. Ilaq, zemreɣ ad d-iniɣ akken qqaren akken, ad nekkes tasɣart-nneɣ di ddunit. Ad nnadi taɣḍuft, lfayda i aɣ-d-ikken sufella zeddigen i d-yettak Sidi Ṛebbi i yimdanen anda ma llan di ddunit. D acu ad tiniḍ deg wawal-agi i d-yenna dagi Sidna Ɛisa ɣef win ɛnan, ini-ak, ma yella ufus-ik neɣ aḍar-ik yella d ssebba uɣelluy-ik, ini-ak gezm-it, axir ad tiliḍ d aqudar di tgelda n Sidi Ṛebbi, ula ma tiliḍ s sin iḍarren ay iruḥen ar tmes. Dagi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi tanṭerfut, yewwi l'extrême, yewwi tanṭerfut. Acuɣer? Axaṭer ilaq lɛebd ad yesɛu ameyyez anda tikwal anda yewɛer lḥal, yewɛer lḥal, yeɛni, tiswiɛin n ṭṭiq mliḥ, mliḥ, anda lɛebd bac ad yeṭṭef la décision-nni kat neɣ la décision, leqrar. Yeqsed neɣ bac ad Bac ad iqḍeɛ, ad d-yini, nekkini akka, ɣas akken tewɛer. Dinna, deg teswiɛt-agi, ma k-d-yini, ma afus-ik yewwi-k ad txedmeḍ ccer, gzem-it, nettif axir ad truḥeḍ ar lǧennet mebla s lexṣaṣ yiwen ufus, wala ad truḥeḍ s lekmal-ik ɣef lǧalt ufus-ik. Daymi k-d-nniɣ dagi lḥaǧa tameṭṭarfut, aṭas tɣawsiwin neɣ aṭas leḥwayeǧ uɣer, yeɛni, neṭṭef, ama d leɛwayed, ama d leḥwayeǧ nniḍen. Ama akka tura d-tiniḍ keččini, nekkini d amasiḥi, rriɣ yiwen uḍar akked Lmasiḥ ad ṭṭfeɣ deg-s, wayeḍ ad ṭṭfeɣ, amek s-qqaren, ar lḥaǧa yellan di ddunit. Di ddunit. Ad k-d-fkeɣ lemtel, yeɛni, yeshel mliḥ, d amedya nettwali-t. Twaliḍ yiwet teqcict neɣ argaz yumnen s Lmasiḥ. Yumen s Lmasiḥ, lameɛna teqqim-as-d akka yiwet lḥaǧa d ugur. D acu-tt? Ad tafeḍ yettruḥu-d, yettẓuru-d iderwicen, neɣ yettẓuru-d wigad-agi, ad k-d-yini, ṭṭfeɣ deg Lmasiḥ. Ad ǧǧeɣ wagi, axaṭer d lɛada, maɛlic, ur tettḍurru ara. Ad ṭṭfen i snat tama. Alors, yenna-yak-d, lɛada-agi gezm-itt, mettif axir, gezm-itt, kkes-itt. Axaṭer baka teṭṭef deg-k, mettif axir ad truḥeḍ mebla tagi kat, afus neɣ tiṭ. Zyara, non, zyara-agi kat n winat, Aẓur, yettruḥ Lmasiḥ. Ar Lmasiḥ, wala ad d-tawiḍ win ad teddukleḍ, taɛkumt-nni, neɣ ddnub-nni i txeddmeḍ akken, ad tt-id-tawiḍ ar Lmasiḥ, parce que ur iqebbel ara. Mačči d ayen ay yedduklen. Dagi i ilaq amdan ad iẓer aṭas n leḥwayeǧ i d-ilesqen deg-neɣ, akka yeṭṭfen deg-neɣ, ilaq amdan-nni kat, amasiḥi-nni kat, ad yeṭṭef la décision finale, ad ikkes iman-is, ad yestaxer iman-is si leḥwayeǧ. Tanemmirt a gma Ɛli, atan newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi, ẓriɣ mazal aṭas i yezmer ad d-yini yiwen ɣef wayagi, axaṭer mačči d ayen ad d-nini deg yiwet tedwilt akka, ayen i d-yenna dagi Sidna Ɛisa. I aytmaten, ay yessetma, aql-aɣ newweḍ ɣer taggara n tedwilt-agi, wen-nini tanemmirt i ɣ-d-yefkan tameẓẓuɣt, yesmeḥsen i wawal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, ma yella kra i tuḥwaǧem, ma tuḥwaǧem idlisen-agi n Tira Iqedsen s tmaziɣt, neɣ tuḥwaǧem asaru-nni n zzman n Sidna Ɛisa yellan DVD tura, arut-aɣ-d neɣ tilifunit-d, ceggɛet-aɣ-d limal, nekkni s lferḥ ameqqran ad wen-d-nerr lǧawab, ma yella kra n usteqsi tesɛam, nekkni aql-aɣ dagi ad wen-d-nerr s uɛawen n Ṛṛuḥ Lqudus. Yeqqim-aɣ-d kan tura akken ad wen-nerr, ad wen-nini sslam fell-awen, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma-s ad d-ters fell-awen, ɣef twaculin-nwen anda ma tellam. Amin.